Guys, good morning. Dire ko gali madrop sa bungo sa Wow si Palay, guys. Arang location, no. Wow si Palay. Let's go na, guys. Let's go. Ari lang ding location sa Wow si Palay. Dire ko gin-drop ang sticker, mga 14 ka sticker pakitaon nyo, guys. Bawat sang sticker may ngalan na. I see her boots at the corner cafe with a notebook and a grin. She's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance. Guys, good morning. Dire ko gali gin-drop ang sticker sa Wow si Palay. Aring location, guys, oh. Sa Lube, sa Balas. Ari lang ding location, guys, sa Lube lang kag sa Balas ang aton nga klo para hindi na kamuya pangita. Wala din sa mga Lube nga gagmaya. Sa Dagko lang ang Lube. Sa Balas ara ang aton gin-drop ang sticker, 14 ka sticker, guys, ginbutang ko. Sa ka bike, pulo ka bugas, may t-shirt, Ari lang location guys, so hindi na ka mo magpalapaw to sa layo, di lang sa lapit lang. Thank you.